Naje nitura abagiraneza kuko twagwaye uruhumyi cyane mu Burundi bwacu. Icyo mbere notangira gushima, noshima Imana yasubiye kugira ngo itwibuke, nkashimira n'iki gisagara cyajemwo abagiraneza bavuye mu mahanga. Jewe rero mu kuntu bari batangiye kuvura abantu twari twaragwaye indwara z'uruhumyi, benshi baragwaye kandi barakize abo batangiye kuvura. Nanje bari banzanye ngo nze kuvurwa, nsanga batambutse basubiye muhira, mugabo nagarutse kugira ngo nanje bangirire neza. Ariko abo batangiye kuvura bose barakanura, barabona indwara zose zo mu buzima zari zikurikiranye n'ayo maso yabo y'uruhumyi. Ni ukuri Imana yaragize neza, barayakize. Na jewe barankoze mw'uno mwanya, ndumva yuko mfise akamwemwe n'akanyamuneza kuko nanje ngiye gukira n'abagenzi bacu turi kumwe. Icyo turiko turasaba rero, abagwayi ni benshi, turi benshi cyane. Hariho abaje ejo kw'iyo tariki ya 24 bahise bavuga ngo igitigiri cyaheze, ngo nibatahuke. Benshi bagiye bararira ati: "None gamana turahebwe." None nipfuza yuko uwamya dusabira aka kigoro k'abagiraneza baje kudutabara, n'ubu yokomeza ku rugendo, agakomeza asabira n'abo basubiye mu nyuma, nabo bakazogira.